Hello friends, labs norona anisilo. Friends, ang pilawana norona kerang kono makasa khenarana masungka. Khoroksa borok bini nan chung oroni aming basa khogoi tui phaikya. Bini nan chung no karisani. Tai khoroksa bo a no ganani no pun busa kmajagoi chor chor dangai tongma chora. Pun busa kmajagba belaken chor chor nanjagoi ten chon kajagoi kotugoi tongkha. Sabo talangkha au busa tongmano. Sabo talangkhane kotugoi tongkha. Yang tei khoroksa bo bin nan chongoroni aming busa khogoi tukha. Kei bono saya karai. Gai bo aming busa tuoi ano kan tine parna klayo. Ago no kan ti sabai purkanyo yang je pun busa kemajanai bo balake jangnangai kotugoi tongkha. Tani kutukha ani o busa masa tongmono sabo khogoi talangkha. Geleisiko bo punga wasikayakho sabo khogoi talangkha hane kotugoi tongkha. Kotujama khnawoi je o aming busa khogoi tonai bo khnawoi rika hai ombo ano sintang mule ang aming busa khogtumasi ang binoni khogya ang na sonong ni khogtumani bontang hintong sa hanai pura bini okok khnalai je kotuma khnawoi wal lakya urnang lakya belekenyo wal lakya urnang lakya kenyo khorsa borok phakya ano kanante khorsa borok phasika nortangi wal lai nei Ngi saka je azrai binan songoroni je ami khoktunai bo saka bo ano eko siko khino bano busa khogu hno nei phiaba a je tekse malik ngai bo saka ani pun busa kmai thanga sabjani khoktla khan saka je gsaro hingke tamkha aprokanyo hilakya hai angto aimbusa tifeyo angto pun busa khogya nglakya amatamkha misunderstanding nglakya bujilaimani kisa ulta ngmangunoi urnang lakya ang sanamikha omono tabuk tirpra haseo bo omo hanyo ngui tongo tam saiman tirpra haseni singer bairumi mura singh post khlaikya facebook o phai video upload khlaikya aro saka bo je tirpra haseo kokborok bai saptanai rok slang word iba khna thogya kok thai use khlaimani aboni kisa muthakti ni Facebook hai samani abo hairok use khlaina hangkai sin society eba para amchai rogo belakino hamyao klayu kunji bo saka bini a bironugui kwbangma borok share khlaikya nangmani no ni baksaba chasiya wngkha baksaba chajakha a bironugui tai kaisa tamkha FM Bro mungui khoroksa tirprani rwchabui tongo bo tamkha heart nungjakha bwkhao nangjaka tamoni hingke bo salai saltamo kaisa hindi kokthaibai rwchabmung karima tongo tamjani insta queen ni kaisa bini title a rwchabmung bo bisik baluyako youtube o upload khaimani aboni bagui yang FM Bro bo belai mane khao kha khamjakna eba kha nangjakna tamni ke yang rui mura sungo sairika abo hai use khaiman chaya hinai yang FM Bro bo abo hai use khlaiui slang word kisa use khlaiui video upload khairika aboni bagui yang FM Bro bo Facebook o phai bini page o phai saka amo hairok kwbangma jakhana ngui tongo je botep saka ang asa saliya kwbangma kokta hamya bo saka abo hai use khlaiui rwchabmung khlaijagon saka abono kari bo saka je tirpra o je kokbro gan tongoni nini omte kuthuk kuthuk kiting kiting abo haron bo kisa mention khlai saka phiaba borok angkha bujile naide je singer bairumi mura singh samani je kokbro bai rwchabnai rok borok kisa je amo hai bad word iba slang word no use khaimani kom khaitui samani boto saya hindi rwchabmung khaiye hinai tamungkha yang FM Bro bo kaham khlaiui bujna nayawi no misunderstanding thanga tamungkhe no kaham bujna nailia tam saitongkha mano saka boites kaban ano saka aboni bagui heart nungjakha kha khamjaka jolijaka rui mura swnalo saitongkha mo haikhai bobo khoroksa singer no bili bo tamungkhe omo hai saka hinai belai jolijaka bo amugui no Facebook hai post khlaikya kwbangma kok saka ang joto kok saliya tei kisa samanke bo omo riyang rwchabmung kwrui hingke kalibari india samani abo kisang tamjani hainjakha thingno
Brunong song belakangnya music beat kaham te knatok belakang musatok am baganya kubunga program dong musajago piaba joto kalballe musajagya iskango bisi balya ko wati waya sekang sin parok kase kalbaring ka kalbaring mane aro riang kan kasba tamdoliya hindi kan tamkha kobor kan kise tamtaka asuno kalbaring tha ablasa ge abo hage sakhachi nobo aso proud ke sambo isa saya ge de ebem brubo de rumrasni je facebook o je video upload khamni kaham kai bujliya na boban suka ana sawo nei amgai boba amse video kolok khaye podre por kok khai sakabo a bini a video je facebook post khama jagabo belake sakabo podre por saka ga amgai misunderstanding bagai controversy lakya by the way noron je misunderstanding mani bujlaisidi thanglaisidi phiaba paithago bayre murasingka facebook post khlake tayoisa tamhne je omohai samani baksani heart unkhana amo bo nakarsanka ebem bruno bo argument rukhai tongni phiaba tinike bo mention khlaino saka ebem bru nakarsirnai phia bairumi asuk khlai saka saksano kotoi khlai bo mungsa majra khayoino saksangno majra khakya hne goshui bo nakarsanka ebem bru thaniwa tage ebem bru se tamo sanai tamo khlainai bo nakarda sano tamlaino angkai wansugo druk drukhaino kajang kajang ladi omo hai controversy rono tai kisa controversy nujama omosi naidi dusa mukti controversy lakya tamuni leoro debukno guro paicharle kasana khaba amo kaise belakene wanao tamunle debukno guro paichar oro kasana kanu je do baru murasing to murasing dachi murasing wa riyang se kisa kok banglayo deborma guro paichar ke tamuni bagoro majra mana khlakya belak wana wang tai kono yapo deborma guro paichar po jat bai chamotia bai deborma khorsa deborma one person kisa kok banglai po deborma guro paichar ang mas mamuyo ang o guro paichar mana ang agi kas khnaya ang tahu Facebook ro kita online nugu sih punya komen nugu sih guru pajat punya mana kita most pasti tiap mana nikah na ang mana saya mana aja kena ya te guru pajat totong ke balik ang tahu kan hanya kita kan jauh rumah saya po tapi kita Facebook ro amat interesting tahu sih kok baru sana ro kita like dong kan Facebook bu kamu komen play normal screenshot dengan overall deurma kok sanero deurma ya je kok bro kok sanero kisa light hapo are bai nike bole tuma kok saba nike bangla da sa hindi da sa ni kok bo srai sin khanya bole ni kok bro saya diba kok bro ni diba ekka tiun sim kisa ekhenka am suksi ning kok bro sawa am kok bro sawa nge singlai ke ning mulai sem tabuk amti kok kisa koyam bai kok bro ya ning samane abo kisa saya no tami kana je tabu west tirprani bai ayang khuai phajini kamalpurni kok samani devroma no kita phelayo gibor kobor sediba yang west tirpramra kobor sediba kobor no nung aro sanas nam sri kobor khakya tagdi yang rok kobor khlayo kobor thino kaham kurung di haipano kobor sanai rok gurpajat abu hai rokne podre por khai naji amti boron bisingo debrma riyang chomatia koloi nangya borak hani mane hamiano debrma hangtun koloi phanu chomatia phanu riyang phanu bo hami mane hamiano khorson bagai joto community no mazra be mane abole saya abo ke beskan salo kubunga step na harjak mano abo hai klai facebook post khai sanani step na harjak mano ning chora case rupa zaman awi khus indi debrma robo riyang no direct khorsan hindi joto riyang community to hangna hamya hinable ta kolai ba semno chomatia semno tabuk khorsa debrma bai khorsa riyang wala kya homa kur pai chat pura full tin khuju case of claimano aw hai ta case of rimano bns tahu je katal phaimani aw blahin dangerous je niyam slemani
Kesok Klaimano awake tas haladi. My friends, kini bagas asun student totalna. Hambai.